الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай сиратера муаллифо аьллачехь, وقال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: اقتدوا بالذين من بعدي أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. Вай дӀадаханчу дарсашкахь дийцира, кху бидӀат охьанах генавала везаш хилар, суннатах тасавала везаш хилар, жамаӀатца хила везаш хилар. Цу тӀера хьадогӀуш вай севцира хӀокху дашехь. Делан Элчано аьлла: ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шинна тӀаьхьадазалаш аьлла. Абу Бакраний, Ӏумарний тӀаьхьадазалаш ша дӀаваьллачул тӀаьхьа аьлла Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчано аьлла: لم يزل أمر بني إسرائيل معتدلا حتى نشأ فيهم المولدون أبناء سبايا الأمم. Бану Исраил, церан болх нийсонан тӀехь бара, церан хӀума нийсонан тӀехь дара, царна юккъахь мувалладаш кхиалц. Муваллад бохург уьш йийсар бина болу гӀарабаш, церан бераш ду-кх уьш. Аьлча наложницаш. Хьалийца болу наложницаш, царах дуьнен чу девлла долу бераш. فأخذوا بالرأي. И бераш юха даккхий хиллачул тӀаьхьа уьш дуьйна, فأخذوا بالرأي وتركوا السنن. Цара шайна хетарш дийца буьйлабелира уьш, суннат Ӏаддитира цара. Цундела Бану Исраила, церан АллахӀ Дала цаьрга доссийна долу шариӀат тӀехь нийсонан тӀехь бара уьш, царна юккъахь и хӀума дожжалц. И хӀума доьжначул тӀаьхьа, шайна хетарш уьш лело буьйлабеллачул тӀаьхьа, суннат дитинчул тӀаьхьа, церан болх эшаме, тӀаккха эшаме хилира церан болх. Царна юккъахь тӀаккха разногласий хилира, бекхабалар хилира, вовшах башхабелар хилира. Цундела оцу хьадисо вайна хӀун гойту? Стаг шена хетаршца волавелча, шена хетарг леладан. Масала, мнение олу-кх оьрсийн маттахь. И мненеш тӀехь ваза и волавелча, суннат Ӏадда а дуьтуш. ТӀаккха динехь разногласеш хуьлу, суннаташ дӀадолу, тӀаккха бидӀаташ юкъадуьйлу. Тахана, масала, карабо-кх вайна иштта нах. Мнение ма, ша мнение, ша хетар, ойла, иза шариӀато ойла ма е ца боху, мнение ма хила ца боху. ШариӀатехь мегаш ду мнение хила, ойла хила, хетар хила, нагахь санна Къуръанна, суннатца цхьаьна догӀуш и далахь. Амма цу хьадисехь дуьйцуш дерг تركوا السنن, то есть и мненеш юкъаяьхна цара суннаташ Ӏадда а дуьтуш. Цундела шайн хетарш цара леладо, и хетарш леладо цара суннаташ Ӏадда а дуьтуш. Суннатана и дуьхьал догӀуш делахь шайна хетарг, и Ӏад ца дуьтуш, мелхо суннат Ӏадда а дуьтий, цунна дуьхьал догӀуш долу хетарш, моттарш леладо цара. Иштта хӀума доладелча, муьлххачу умматехь а и уммат, царна юккъахь башхалла а хир ю, царна юккъахь бекъам а хир бу. Цундела иштта тахана вайга кхаьчнарг ду иза. Адама шена хетарг дийца доладеллачул тӀаьхьа. Цундела Суфьяну Саври, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ӏарбой боцучу нахах цхьа нах Ӏилма язъе уьш буьйлабелча оьгӀазвоьдуш хилла иза. И оьгӀазвалар бахьана хӀунда хилла? Уьш Ӏарбой бац аьлла, цаьрга цабезам болуш ца хилла иза. Мелхо а цо аьлла, хӀара болх, хӀара Ӏилма нахана дӀакхачор сий долчу Ӏарбойн юккъахь дара иза. Цул тӀаьхьа хӀокху нахе дехьа даьллачул тӀаьхьа иза дин хийцина аьлла. То есть сийсаз болчу нахе, тӀаккха АллахӀа, цуьнан элчан къамелах нийса ца кхеташ болчу нахе, Ӏилма шайгахь ду бохуш, уьш дийца буьйлабелча, тӀаккха дин хийцина цара. Цундела къадария олуш йолу тоба, уьш маца юкъаяьлла боху Ибн Аби ХӀиндо, Басра олуш йолчу меттехь, Царна юккъахь эрмалошах болчу наха ийман диллинчул тӀаьхьа, христианаш. Ца уьш бусулба дине баьхкичи, цара юкъадаьккхина ду иза, и бидӀат, къадар хьокъехь долу. Цхьаболчара мажусаш юкъадаьккхина ду олу иза. Цундела иза оха ненаш юкъабаха буьйлабелларш мила хилла Бану Исраил юкъахь? Сабаял умам. ГӀарабаш церан бераш хилла. ГӀарабашах хьадевлла бераш хилла, наложницашах хьалакхиъна долу бераш. Цундела АллахӀан къамелах кхета, Делан Элчанан къамелах кхета, диъ цкъа хьалха Ӏарбойн мотт хууш хила веза иза. ШолгӀа, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хьал девзаш хила веза, цунна хьолаш девзаш хила веза, цунна сахьабаш муха хилла, цунна сахьабаш муха кхетта. Цундела цхьа наха цаьргара Ӏилма эцар Ӏадда а дитина, шайна хетарш юкъаде буьйлабелчи, церан къамелехь вайна карадо цундела Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш, Къуръан дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш, хӀунда аьлча шена хетарг хьалха даьккхина цо суннатал. Иштта боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله لا ينزع العلم انتزاعا من صدور الرجال». АллахӀ Дала Ӏилма дӀадоккхур дац нехан дегнаш чуьра ийза а деш. «ولكن يقبض العلم بقبض العلماء». ТӀаккха нахана юкъара Ӏилма дӀа муха дер ду тӀаккха? Делахь Ӏилма АллахӀ Дала дӀаоьцур ду Ӏелим нах кхалхабарца. «فإذا لم يبق عالم», ткъа Ӏелим нах эцу юккъахь, нахана юкъахь ца бисчи, «اتخذ الناس رؤساء جهالا فسئلوا». Ӏелим нах бац, тӀаккха наха шайна коьрте берш лоцур бу жахӀил нах. Цаьрга хеттарш а дийр ду, хӀунда аьлча Ӏелим нах бан ма бац. «فأفتوا بغير علم». Шайгахь Ӏилма а доцуш цара фатва лур ю. Жоьпаш лур ду цу хаттаршна. «فضلوا وأضلوا». Шаьш а тиллур бу уьш, шайга хеттарш деш болу и нах тиллор бу цара. Цундела и Ӏилма уггар хьалха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат тӀехь болу нах, уьш бу кхузахь лууш болу Ӏелим нах, цуьнан суннат тӀехь берш. Сахьабаш кӀезиг хила буьйлабеллачул тӀаьхьа, тӀаккха юкъадала дуьйладелла бидӀаташ. ТабиӀинаш кӀезиг хила буьйлабеллачохь, тӀаккха юкъадала дуьйладелла бидӀат. Цундела ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏелим нах кӀезиг мел хуьлу бидӀаташ нахана юкъахь даьржа. ХӀунда Ӏелим нах бац нахана хаттар дан нийса долчу хӀуманна тӀекхиа. Ткъа наха жахӀил нах церан меттахь ма хӀиттабо. ЖахӀил аларх цигахь боху дац, цхьа а хӀума ца хууш ву боху дац иза. Цхьацца хӀуманаш-м хаьа цунна. Ткъа наха цуьнга фатваш йоху, хьенех хӀара мегий, хӀара ца мегий, хӀара муха ду олий. ХӀара жахӀил ма ву, тӀаккха дӀахӀотта Ӏелим стаг вац. Ткъа цу Ӏелим стеган меттиг цхьамма дӀа ца лаьцча ца йолу, цхьа муфти ца хилча а ца волу, цхьа къеда ца хилча а ца волу, цхьа хьехархо ца хилча а ца волу. Наха и жахӀил нах дӀахӀиттабо шайна. Хьуна мелла хӀума ма хаьара олий. Цул тӀаьхьа и жахӀил наха Ӏехало, шайгахь доцуш долу хӀуманна царна шайна тӀаьхьахӀиттина болчу наха Ӏехабо шайгахь цхьа хӀума ду моттийча. Цаьрга хеттарш до, эцу наха жоьпаш ло, Ӏилма а доцуш, بغير علم, Ӏилма а доцуш жоьпаш ло. Шаьш а галбовлу, нах тӀаьхьахӀиттина болу нах галбоху. БагӀавис аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунна, шен Шархьу Сунна волуш долчу жайнехь: «إني رأيت أعلام الدين عادت إلى الدروس، غلب على أهل الزمان هوى النفوس». Баккъалла а, хӀара динан Ӏаламаташ дӀайовла герга яхна гина шена боху. Хьо заманахь болчу нахана тӀехь толам баьккхина церан дегӀан безамо. «فلم يبق من الدين إلا الرسم». Хьо динехь цхьа кепаме диссина хӀума а дац. «ولا من العلم إلا الاسم». Ӏилманах диссина цӀе бен кхин хӀума а дац. «حتى تصور الباطل عند أكثر أهل الزمان بصورة الحق». тахана болчу нахана гергахь харцо иза нийса йолчу суьртехь гойтуш ю. والجهل بصورة العلم, ай жахӀлал, Ӏилма ца хилар иза Ӏилма долуш санна сурт хӀоттош ду. وظهر فيهم تحقيق قول الرسول صلى الله عليه وسلم، تحقيق قول الرسول صلى الله عليه وسلم. Эцу нахана юккъахь Делан Элчано аьлла долу дош кхочуш хилла-кх: إن الله لا يقبض العلم, яъни хьадис хьадалар цо. АллахӀ Дала Ӏилма дӀа а оьцуш дац, нехан дегнаш чуьра ийза а деш хьадоккхуш дац, делахь а, Ӏелам нах кхалхабарца АллахӀ Дала дӀа а оьцуш ду Ӏилма нахана юккъара. БагӀави 500 шерашкахь ваьхна стаг ву иза. Цо шен заманахь дуьйцуш долу хӀума, эцу хьолехь хилча, тахана вай долу хьал гича, хӀун дешнаш эр цо? Иштта аьлла цо, СаӀид ибн Джубайре хаьттича: ما علامة هلاك الناس؟ Нах хӀаллакьхилар билгало Ӏаламат хӀун ю аьлчи, قال: إذا هلك علماؤهم. Цо элира, церан Ӏелам нах дӀакхелхича. Церан Ӏелам нах хӀаллакьхилча, уьш ца хилчи, я и нах, простой болу нах, уьш хӀаллакьхилар Ӏаламат и ю аьлла. Иштта аьлла Ӏабдулла бин МасӀуда: موت العالم ظلمة في الإسلام لا يسدها شيء ما اختلف الليل والنهار. Ӏелам стаг кхалхар, хӀу ислам динехь цхьа херо хуьлуш санна хуьлу. И херо дӀакъовлар яц хьуна де-буьйса хийцадаларх. Цундела и бусулба наха, и Ӏелам наха, АллахӀ шариӀат а, Къуръан а, цуьнан къамел нийса кхеташ нахана билгалдоккхуш, Делан Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и нахана билгалдоккхуш Ӏелам нах хилар, иза доккха АллахӀан ниӀмат ду, АллахӀ Дала луш. Уьш нахана юккъахь ца хилар, и нах хӀаллакьхилар Ӏаламат ю иза. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم, кхидӀа боху Ибн Баттас, عن قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дихкина, магийна дац, алар, элира, бохар бохуш долу хӀуманаш. وإضاعة المال, даьхни дайа, эрна даьхни дайа магийна дац, وكثرة السؤال, дукха хеттарш дар магийна дац. ХӀокху хьадисехь билгалдолу, дукха элира, бахар бохуш долу хӀума бидӀат охӀлан юкъахь хуьлу иза. Хьенан динчо аьлла, вукхо аьлла бохуша, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала боху аьлла ца хуьлу царна юкъахь. Хьенан динчо элира, минехчо элира, цхьана гӀенах гира, вукхо цигахь гира бохуша, и ду церан. И цхьа маьӀна ду. ШолгӀа долу маьӀна, элира, бахар бохуш долу хӀуманаш Делан Элчано магийна дац боху. ШолгӀа маьӀна цуьнан хӀун ду? Нахана юкъахь эладита даржа дар. وكثرة السؤال, дукха хеттарш дар. Дукха хеттарш бохуш дерг кхузахь суал аьлча, цунна ши маьӀна даьккхина. Иза нахе хӀума дехар ду иза, массо а цхьа хӀума йоьхуш, хьенех лохьа суна бохуш. И цхьа маьӀна ду, шолгӀа маьӀна хеттарш дукха дар, цхьа а пайда боцуш долчу хӀумангахь хеттарш дар. ХӀунда аьлча цхьадолу хеттарш хуьлу наха деш. Эцу хаттаро хилла а дац и хӀума, нахана юкъахь доьжна а дац и хӀума. И хеттарш деш. Цхьа шегара сурт хеттоша, цхьа хилла а доцуш долу, нахана юкъахь доьжна а доцуш долу хӀуманаша шегара юкъадохуша, и иштта хилча муха хир дара? ХӀокхунна хьукм муха ду бохуш. Цундела цхьаболу сахьабаш, цхьаболчу табиӀинаш, шаьш болчу цхьа веача хаттар деш, цхьа тамашийна долу иштта долу хаттарш деш веачий, цара олуш хилла, и хаттар нахана юкъахь хилла доьжна хӀума дуй иза олий. Цара дац аьлчий, вале дӀагӀо тӀаккха. И хӀума хиллалц дӀагӀо тӀаккха. Хиллачул тӀаьхьа тӀаккха хоттур ду ахь. Цунна дукха хеттарш пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дезна дац. Вайн тӀехь хьа а догӀур ду иза, муьлха хеттарш ду уьш. Нагахь санна стаг цхьа хьашт волуш, шен динехь хӀума довза лууш валахьа, иза-м хатта йиш йолуш ду. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», боху АллахӀ Дала. шаьш хатта Ӏилма долчу нахе, шайна ца хууш долу хӀума. Кхузахь лууш долу хеттарш, иза цхьа а хьуна пайда бахьар доцуш долу хеттарш ду уьш. Цхьаболчу нехан хеттаршах хьо цецволу, ахьа иза хаттарна жоп делчи, я хьанал дерг довза, я хьарам дерг довза хоьттуш дац иза. Мелхо а цхьа а пайда боцуш долу хӀума ду-кх цо хоьттуш долу. Я хаттарна жоп дечи, я ялсамане герга вуьгуш, я жоьжахатех гена воккхуш хӀума дац иза. Цхьаболчу наха ма-хаттара. Хьайбанаш и синош, я чуьркийн са хьан хьаоьцу? Хьан хӀун бала бу цо хьан ма эцахь и са хьан? Цунна са муьлхха малико эцчи, я малико ца эцчи, цунна хьан хӀун тӀекхета? Ялсамане герга воьду хьо, я жоьжахатех гена волу хьо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн довзийтина ца хилча, сахьабашка хаттар дина ца хилчи, хӀун оьшу и хеттарш дан? Цундела иштта наха шаьшкара и хеттарш юкъадохуша, и сурт хеттоша нах буьйлабеллачул тӀаьхьа бидӀаташ нахана юкъахь даржа дуьйладелла. ونهى صلى الله عليه وسلم عن الأغلوطات، وقيل هي شداد المسائل وصعابها. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дихкина ду хала долчу хӀуманашах хетта. Иштта маьӀна даьккхина цунна, тӀаккха цхьадолу маьӀна кхечу риваяташкахь гӀалутӀат аьлла долу. Иштта деана ду. Делан Элчано нахью дина, дихкина ду, магийна дац хетта, эцу хеттаршкахь жоп луш верг гӀалат вер волу хаттарш. Цхьадолу хеттарш хала хуьлу Ӏелам стагана а тӀехь. Ахьа и хаттар делчи, цо хьуна жоп дечи, иза галвала йиш йолуш. Цундела цхьаболу нах муха хуьлу хеттарш дечу хенахь? Шаьшкара цхьа хала вопрос, хала хеттарш юкъа а дохий, иза Ӏелам стаге хуьлу иза, я мутаӀаллиме хуьлу иза, мутаӀаллим. Цуьнга хоьттуша, шен Ӏилма нахана юккъахь ша оцо чӀогӀа хаттар дира аьлла гайта гӀерташ, тӀаккха и жоп луш верг галвалийта гӀерташ. Иштта долчу хӀуманах нахью дина ду Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وقال صلى الله عليه وسلم: اتركوني ما تركتكم. Иштта аьлла Делан Элчано: ша Ӏадвита, ша шу дуьтуш мел ду. И бохург хӀун ду, дукха хеттарш ма де. ХӀунда аьлча Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи, мушарриӀ. Иза АллахӀ Делера шариӀат хьакхайкхош веана ву иза, АллахӀ Дала шена тӀедоссийнарг дӀакхайкхош нахана. Цундела пайхамар заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьж де аьлла пайхамар аьллачу хенахь, цхьана сахьабис: хӀай Делан Элча, أفي كل عام, хӀора шарахь дан дезий йо хьаьж? ХӀора шарахь дар и хьаьж фарз дуй бохуш хоьттуш хилла цо, шозза а, кхузза а хаьттина. Ткъа Делан Элчано аьлла, ша хӀаъ аьлчи, хӀора шарахь дан дезар ма дара шуна. Мел хала хир дара тхан нахана, дахарехь цхьазза хьаьж дан ницкъ ца кхочуш бала, хӀора шарахь и хьаьж дан дезаш делахьара. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шу дуьтуш мел ду Ӏадвита ша аьлла. وقال عليه الصلاة والسلام, иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: أعظم المسلمين في المسلمين جرما, нахана юккъахь бусулбанех хьокъехь бусулба нах, шен бусулба вежарший хьокъехь уггар даккхий къинош дерг мила ву аьлчи, من سأل عن أمر لم يحرم فحرم من أجل مسألته. Иза хаттар динарг ву иза, цо дина долчу хаттар бахьана долуш хьанал хила долу хӀума хьарам деш. Масалан, цунна масалш муха ду, Бану Исраил, АллахӀ Дала Бакъара сурат тӀехь хьадалийна ю кхин къиссат дийцар. Бану Исраиле АллахӀ Дала бежан де аьлла, хеттарш деш, муьлха бежан де? Иштта бос берг де, я маса шо дерг бе, де и бежан, я болх беш долу бежан, я балхана лелош долу бежан, я дезаш долу бежан, ну, и хеттарш дан буьйлабелла уьш. АллахӀ муьлхха хьаэца бежан де аьлчхьана, дийчхьана бевлла уьш АллахӀ Дала шайга де аьлла. Цаьрга АллахӀ бос цхьа а хӀума дийцина а дацара, муьлха бежан дийчхьана. Шаьш шайна хала дира цара. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчано аьлла: من أحدث حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله ولعنة اللاعنين والملائكة والناس أجمعين. لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. Аьлла Делан Элчано, муьлхха а хӀокху динехь цхьа хӀума юкъадоккхуш волу стаг, я и динахь юкъадаьккхина долу хӀума, юкъадаьккхина волу стаг дӀалачкъийна волу, и приютить вина волу стаг. Цунна хуьлийла АллахӀера НаьӀалт олуш болчаьргара, маликашкара, нахера, массаьргара наьӀалт. АллахӀа цуьнгара къобалдийр дац. Фарз, тӀаккха суннат аьлла маьӀна даьккхина, сарф Ӏадл бохучун. ТӀаккха Хьасан Басрига аьллачу хенахь цу хьадисехь лууш дерг хӀун ду, ал-хьадас аьлла, ман ахьдаса хьадасан аьлча, цо аьлла: «Асхьабул фитани куллухум мухьдисун, ва ахлул ахваи куллухум мухьдисун». Фитан дай, уьш ша берш мухьдисун. ДегӀан безаман, шайн бидӀатан охӀла уьш ша берриге а мухьдисун. То есть мухьдиса ши маьӀна ду цунна. Фитан дай бу, то есть фитан дай кхузахь нах бойуш хуьлийла иза, я стаг вийна волу стаг хуьлийла иза, тӀаккха бусулба нахана дуьхьал ваьлла, я бидӀат тобийла иза. Уьш ша, масалан, Мединат хьокъехь дина иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла волу. Иштта волу стаг Мединатехь дӀалачкъийнехь цо, приютить винехь, я бидӀат юкъадаьккхинарг, и шиъ маьӀна юкъадохуш ду цига, я дон нах байина ведда хьавеана, ша хьарамехь ву, ша вен бакъо яц аьлла, иштта дӀалачкъийна волу стаг, цунна аьлла ду иза. Ва къала, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта Делан Элчано аьлла: «Килабун нари ахлул бидӀа», аьлла. ХӀара хьадиса ша гӀийла ду, ткъа кхечу хьадисехь деана: «Ал-хавариджу килабун нар», аьлла. ХӀокху хьадисехь деанарг хӀун ду, бидӀат тоба уьш жоьжахатин жӀаьлеш ду уьш аьлла. Ну, хӀара ша хьадис гӀийла ду, амма сахьихь долчу хьадисехь деанарг: «Ал-хавариджу килабун нар», аьлла. Хаварижша, уьш жоьжахатин жӀаьлеш ду уьш аьлла. Хавариж муьлш бу? Уьш Делан Элчан сахьабашна Ӏели, МуӀавина такфир йина цара. ТӀаккха цаьргара даьлла къа а доццушехь, церан чӀогӀа йолу, и уггар йоккха йолу церан основа иза, церан баххаш, иза стаганна даккхий къиношца такфир яр ду-кх церан. Даккхий къиношца такфир яр иза, церан уггар доккха долу иза сифат лоруш ду иза. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха, Айюбу Сихтияни санна, цо бидӀат охӀла ша верриге хавариж бу уьш аьлла. Цо аьлла: «Иннал хавариджа ихталафу фил исм ва иджтамаӀу Ӏала сайф». И хаварижша цӀераш церан тайп-тайпана елахь бидӀат тобан. Масалан, хавариж, тӀаккха мурджиа, джахмия, къадария, масалан, шиӀа. Церан и тайп-тайпана цӀераш елахь а, амма цхьана хӀуманна тӀехь барт хилла церан. Мича хӀумангахь? Тур айдарна тӀехь. И бохург ду бусулба нахана дуьхьал тур айдарна тӀехь барт хилла ду церан. Хавариж хьо дӀахьаьжчи, бусулба нах цара кафирш бу боху, цундела церан цӀий Ӏанадан магадо цара. Ӏели, МуӀавия мага ма дара, масалан. Иштта керстанал доцуш долу хӀума керстанал ду бохуш такфир йо цара. Джахмийча, масалан, царна а вай бусулбанаш дац, хӀунда аьлча вай АллахӀ Дала сацийна долу шайн сифаташ вай сацош долун дела. АшӀарийча тахана болу хьалаьцчи, тахана вайна такфир ярехьа, вай керстанах ду боху цара, царна юкъахьа, и керстанах ду хӀунда боху цара вай? Вай АллахӀ Дала сифаташ Къуръан чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайина йолу Ӏакъидат вай хьаэцар бахьана долуш, бимахьди тавхьид такфир еш ю цара вайн. То есть вай Дала Элчано бохуш дерг хьаэцна аьлла вайн такфир еш ю цара. И хӀун ду? Вай АллахӀ Ӏарш тӀехь ву аьлча, АллахӀ сифаташ цо Къуръан чохь дийцина долуш АллахӀ ду, и сифаташ долуш ду цунна. ТӀаккха АллахӀ сифаташ цхьана сифаташах тера а дац, масалан, и Ӏакъидат вай юьйцу аьлла, церан разногласие вайна такфир ярехь. Вай муджассима боху цара вайх, мушаббиха олу цара вайх. АллахӀан, масалан, органаш приписывать деш бу, хӀара деш ду бохуш, аӀузу биллахӀ, и хӀуманаш дуьйцу цара. Цхьаболчара вайна далил хьакхачийначул тӀаьхьа такфир йо цара, цхьаболчара далил хьакхача а ле такфир йо цара вайна. Цундела уьш а тахана, церан шайн паччахьалкх кхочу хенахь, цара бусулбане Ӏанийна долу цӀий вайна хууш ма дай, Давлатул Муваххьидин бохуш йолу государство дӀа а хӀоттийна, государство единобожников. На самом деле, государство безбожников олу церан хиларна. И дӀа а хӀоттийна, Давлатул Мурабитин бохуш, и гур тоьлла йолу, чӀогӀа йолу паччахьалкх йохийна эцу наха. Церан Ӏакъидат хуьлу хьалхаваьлла волчу стеган, ша Махди ву, тӀаккха ша гӀалатона гел волуш вац, муӀтазилийчкара Иракехь шайн Ӏакъидат хьаэца хьавеана хилла иза. Хотя ша хаварижехь воцушехь, хӀусамнен цӀий Ӏанадар тӀехь, церан санна болх хилла-кх цо лелош берг. Иштта, масалан, джахмиташ, имам Ахьмад, кхиболу Ӏелам нах, имам Ахьмад хьийзийна цара. ТӀаккха кхиболу Ӏелам нах чувуллуш верг чувуллуш, вуьйш верг вуьйш байина цара нах. Хотя джахмиташ бу уьш, но бусалбанийн цӀий Ӏанадар тӀехь барт хилла-кх церан. Эцу агӀор тӀедуьстина, бо Айюбу Сахтиянис уьш бидӀат охьа ша верг хавариш лоруш ву. Цундела цо хӀун гойту вайна, иза бидӀат тобанах гена довла дезаш хилар, цу бидӀатах гена довла дезаш хилар гойту цо вайна. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчано аьлла: «من وقر صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام». БидӀат лелош волчу стеган лерам бина волу стаг, цо хӀара бусалба дин дохош гӀо дина цунна. Масалан, цхьа бидӀатчик ву, вай иза чӀогӀа хаза хьехам бу цунна, масалан. Олу, цуьнан Ӏакъидат билгал а ца йо вай, масалан. И чӀогӀа хаза хьехам беш, машааллахӀ, дон, къаьхьа де до цо хьехам беш нах боьлхуш. Цхьа ваха а воьдий, цуьнга ладугӀу. Ахьа чӀогӀа лерам бина хьалаваьккхина ма ву иза. Цхьамма ладугӀу цуьнга, юха шолгӀа уроке а ладугӀу, кхоалгӀа уроке а ладугӀу. Цо дийца долало тӀаккха цул тӀаьхьа шен Ӏакъидат йийца волало иза. И Ӏакъидат, масалан, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо йиънал сахьабаш вайга хьакхаьччина Ӏакъидат яц иза. Шен цхьа бидӀат даржо волало иза, хӀунда аьлча бидӀат оханан юккъахь ма ву воьлхуш верг хӀун, Делан Элча хьахийча воьлхуш верг хӀун, стаг велхарца Ӏехавала мегар дац. Ахьа чӀогӀа лерам бина хьалаваьккхина ву и стаг. ТӀаккха кхечо цуьнга ла а дугӀий, галволу и ваха воьду нийса новкъах. Ахьа гӀо дина эцу накъостана, ахьа и бидӀатчика, цунна лерам бина, ахьа и тола а вина, ахьа чӀогӀа вайвина вийцарна, ахьа гӀо дина цунна хӀара бусалба дин дохош. И бохург ду иза. Иштта и дош цхьаболу табиӀинашкара деана ду и дош, иштта Делан Элчано аьлла долу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчара хьадис гӀийла ду алахь а. Иштта Ибн МасӀуда аьлла: «خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطا فقال: هذا سبيل الله». Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь иштта сиз хьаькхна элира: «ХӀара АллахӀан некъ бу шуна», аьлла. ثم خط خطوطا عن يمين الخط ويساره. Цул тӀаьхьа и ша хьаькхна долу сизна дехьа а, сехьа а, аьтто а, аьрру а вара кхин сизаш хьаькхира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ибн МасӀуда аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, эццехь севцира вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь сиз хьаькхира цо, лаьтта тӀе сиз хьаькхна, цул тӀаьхьа элира: «هذا سبيل الله», хӀара АллахӀан некъ бу. Цул тӀаьхьа аьрру а, аьтто а вара ша хьаькхна долчу сизна дехьа а, сехьа а сизаш хьаькхира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: «هذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه». ХӀорш некъаш ду, эцу хӀора некъа тӀехь шайтӀа ду, эцу шен некъа тӀе кхойкхуш. ثم تلا, цул тӀаьхьа АллахӀан дош дийшира цо: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله». ХӀара сан нийса некъ бу шуна, цунна тӀаьхьа даза. Шу тӀаьхьа ма даза некъашна. Шу тӀаккха цу АллахӀан некъах дӀатир ду шуна. Аьлла, и аят дийшира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту вайна? АллахӀана тӀебоьдуш болу некъ цхьаъ хилар. Нийса некъ иза цхьаъ хилар. Иза Къуръан, Делан Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу Къуръан тӀера, эцу суннат тӀера вай даха гӀерташ шайтӀа хилар. Церан некъаш дуккха а ду. Аьрру а, аьтту а вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шортта сизаш хьаькхира. ХӀора некъа тӀехь шайтӀа ду. Шен дине, тӀаккха шен галваларе кхойкхуш. Пайхамара АллахӀ Дала аятехь хӀара шен нийса некъ бу боху. «ولا تتبعوا السبل». Ткъа галдовларан некъаш АллахӀа шортта далийна. Некъашна тӀаьхьа ма даза аьлла. Иза хӀун некъаш ду? Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, боцуш болу некъ бу-кх иза. КхидӀа мел болу бидӀат, зулман некъ бу-кх иза. Цундела цу аято гойту вайна, иштта цу Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, хьадисо а, АллахӀана тӀевоьдуш нийса некъ иза цхьаъ хилар. Иза Къуръан, суннат. Кхидолу долу некъаш а, иза шайтӀано юкъадаьхна долу некъаш ду иза, цу шайтӀано кхойкхуш, суннатех стаг дӀахьовзорхьама. وقالت عائشة رضي الله عنها, Ӏаишата элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан Элчано дийшира цхьана дийнахь аят: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Иза ву иза, АллахӀ Делан аят ду хӀара, АллахӀ Дала доссийна аят ду хӀара. Иза ву иза хьуна тӀе жайна доссийна волу, то есть Къуръан доссийна волу. Цу Къуръан чохь билгал долу, адам кхеташ билгал долуш долу аяташ ду, мухькам олуш долу. Уьш Къуръан бух лоруш. Ва тӀаккха билгал доцуш долу хӀума цу тӀехьуш, билгал доцуш долу аяташ цу тӀехьуш долу мухькам аяташ ду уьш. وأخر متشابهات. Кхидолу аяташ ду, цунна маьӀна АллахӀана я Ӏелам нахана бен ца девзаш. Я масийтта тайпа маьӀна дала йиш йолуш. И даг чохь шайн цамгар йолуш болу нах а, билгал долу аяташ Ӏадда а дуьтий, билгал доцуш долу аяташна тӀехь бозуш. Фитан лууш, тӀаккха цунна таъвил лууш. Цул тӀаьхьа элира Ӏаишата, Делан Элчано олуш хезира шена: إذا رأيتم الذين يجادلون في فهم الذين عن الله فاحذروهم. Цу хьокъехь, АллахӀа доссийна жайна хьокъехь къийсалуш шайн нах гайчи, шуна хаалаш, АллахӀ Дала бийцинарш уьш буй, царах ларлолаш, аьлла. Цундела хьо массо а хьенан хьаьжчи, бидӀат охӀлано далош долу далил и мила хуьлу, муташабихӀ долу далил хуьлу иза. То есть билггал ясный Къуръан чуьра цхьа аят хьа ца далош, мелхо а неясный долу аяташ даккхадо цара. То есть масийтта маьӀна дала йиш йолуш долу. Ахьлу сунна вал жамаӀан некъ мила бу? Билгал доцуш дерг, иза билгал долчунна тӀе а хьой аята, цунна маьӀна билгалдар ду. Цундела хавариш вай хьалаьцчи, цара Ӏелина, МуӀавина такфир муьлу, аятан тӀе а тевжина йина-кх. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. То есть цаьршимма дехьара а, сехьара а шаьш волчера шиъ судья вахийтина, шиъ къеда а вахийтина барт бархьама, и шиъ вахийтина аьлла, и шиъ вахийтар мегаш ду, вовшаха барт бан мегаш ду. ТӀаккха и цхьа а мелхо Къуръано тӀекхойкхуш хӀума ду иза. Цара аша муха до, АллахӀа доссийна долчу Къуръан хьокъехь адамашка хьукм муха дойту аша аьлла, Дала ца дезачу аят далийна, такфир йина. Баккъалла АллахӀа доссийначунна царна хьукм ца деш верг, иза ша кафирш бу. И шеко яц иштта хиларна, делахь и догӀуш ма дац Ӏелина МуӀавина тӀе. Мелхо Ӏели МуӀави вац и дин дӀакхайкхош, нахана хьакхачош верг. Иштта муьлхха а бидӀатчиг хьалаьцчи, хьуна карабогӀу уьш, даима а церан далил иза муташабихӀ хуьлу, мухькам дерг цара дала ца до. Цундела иштта нах хьайна гичи хаалахь иза, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш АллахӀ Дала бийцинарш уьш буй цу аятехь. Шайн даг чохь цамгар йолуш болу нах бу аьлла. وقال عليه الصلاة والسلام, иштта Делан Элчано аьлла: ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل، ثم قرأ: ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. Баккъалла цхьа а адам галдаьлла ма дац нийсо шайга йиъначул тӀаьхьа. Царна къовсавалар, къийсабалар деллий бай. Цул тӀаьхьа аят дийшира цо, цара хьуна и масал дала ма ца дира, къовсабалар хьан бай, уьш ша къийсаме къам ма дуй иза аьлла. Иза хӀун масал дара цара, Ибн БагӀавис ма аллара тафсирехь, Пайхамарна тӀе а баьхкина, ахь боху, АллахӀ волчун Ӏибадат мел дина долу хӀума иза жоьжахати чохь хир ду. ТӀаккха тхан цӀуйш хуьлийла Ӏийсаца, Ӏузайрца цхьаьна жоьжахати чохь аьлла. Значит, Ӏийсана а ма до тӀаккха эрмалаш Ӏибадат. ТӀаккха Ӏузайр бохуш волу дика стагана а ма до жуьгтиш Ӏибадат. Уьш ша хир бу тӀаккха жоьжахати чохь аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала ма жоьжахати чохь хир бу боху буьйцуш берш, и шайн Ӏибадат дарх реза хир болу нах бу. Вай цара Кхидолу аяташ мичахь хьо цара, масалан, АллахӀ Дала Ӏийса хьестош волу. И дерриге Ӏадда а дуьтий, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнца къийсабалархьама хьа а богӀий, иштта хӀуманаш дуьйцу цара. Цундела боху АллахӀ Дала хьоьца къовсабалар бахьана долуш бен дуьйцуш дац цара иза. Я нийсонан тӀекхийа гӀерташ, нийсонан тӀекхийа лиъча-м, Сурату Марьям дешчахьана бевр ма бай. Къовсаме къам ду иза, къийсаме къам ду иза боху. Цундела боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа адам нийсонан тӀехь хиллачул тӀаьхьа и галдер ма дац, царна къовсавалар деллий бай аьлла. Цундела бидӀат охӀла хьо хьаьжча, даима къийсамехь ду уьш. АллахӀ Дала доссийна долчу хӀумангахьа къийсамехь бу уьш. И тӀе ца оьцуша, шайн хьекъалш цхьа хӀуманаш юкъе а дой хьоьца къийсалуш, къийсалуш. МуӀтазила, масалан, и тоба мел чӀогӀа къийсаме хилла уьш. ТӀаккха тахана хьо дӀахьаьжча, муьлхха а иза бидӀат охӀла нах мел чӀогӀа къийсаме бу уьш. АллахӀ Дала бохург тӀе ца эца, Делан Элчано динарг тӀе ца эца. وقال عليه الصلاة والسلام, иштта Делан Элчано аьлла: «المتمسك بسنتي عند فساد أمتي له أجر 50 شهيدا». Шен суннатах тасавелла волу стаг, шен уммат телхинчул тӀаьхьа, цунна 50 шахӀидан санна ял хир ма ю цунна аьлла. Ткъа кхечу хьадисехь а деана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إن من ورائكم زمان صبر، إن من ورائكم زمان صبر، للمتمسك فيه أجر 50 شهيدا». Баккъалла а шуна тӀейогӀур йолуш зама ю шуна, собаре хила везаш волу зама. Цу хенахь шен суннатах тасавелла волчу стаганна 50 шахӀидан санна ял хир ю цунна аьлла. ТӀаккха цуьнга элира Ӏумара: «ХӀай Делан Элча, тхох 50 стагий я царах?» Делан Элчано элира: «Шух». Иштта кхечу хьадисехь а деана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من ورائكم أيام الصبر، الصبر فيه مثل قبض، الصابر فيه مثل قبض على الجمر، للعامل فيه مثل أجر 50 رجلا يعملون مثل عمله». Баккъалла шуна тӀейогӀур собаре хила дезаш зама ю шуна. Собаре хуьлуш волу стаг оцу заман чохь карахь ало латтош волу стаг санна хала хир ду цунна. Собаре чекхволуш, шен суннат тӀехь собаре чекхволуш волу стагана. Баккъалла оцу хенахь шен суннатца Ӏамал еш волу стаганна 50 стаг йолу ял хир ма ю цунна аьлла. Элира тӀаккха Делан Элчане: «ХӀай Делан Элча, тхоххий 50 стаг, я царах 50 стаг ву еш йолу Ӏамал ял хир ю царна?» аьлла. Пайхамар элира: «أجر 50 منكم», шух 50 стаг еш йолу Ӏамал ял хир ю царна аьлла. Цо хӀун гайта Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀехь тасавелла зама, суннат Делан Элчанах гӀелделлачул тӀаьхьа, бидӀаташ нахана юкъахь даьржинчул тӀаьхьа, оцу суннатах тасавелла, Ӏакъидат тӀехь а, шен леларца а, шен вахарца а тасавелла волчу стаганна оцу суннатах Делан Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, йоккха ял хилла хиларца. 50 сахьабис йина йолчу Ӏамал санна ял царна хилла хилар гойту цу хьадисехь. Иштта аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «المتمسك بدينه عند فساد الناس كالقابض على الجمر». Нах телхинчул тӀаьхьа, нах галбевлла, телхинчу хенахь шен суннатах тасавелла волу стаг карахь ало латтош санна хала хир ду цунна аьлла. Иза хӀоранна а хууш ду, ша дине веанчул тӀаьхьа, шен чуьра дуьйна дӀа мел хала вончу стаг ла волало иза. Делан Элчан суннат тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза вирзича, цуьнан суннатах и тасавелча. وقال عليه الصلاة والسلام, иштта Делан Элчано аьлла: «المتمسك بديني في الهرج كالمهاجر إلي». Нахана юккъахь фитнаш даьржинчул тӀаьхьа, тӀаккха тӀемаш даьржинчул тӀаьхьа, хьакъ доцуш долу, тӀаккха хьанал долу, цӀийш хьенош долу, билггал доцуш, я хӀара нийса ду техь дац аьлла долу. Иштта хӀуманаш даьржинчул тӀаьхьа, цу хенахь Ӏибадат деш, цу хенахь шен динах тасавелла волу стаг, и ша волчу хӀижрат динчух тера ву иза боху. Мединате хӀижрат дина волчу Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах, цунна санна ял хир ю цунна боху Делан Элчано. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчано аьлла: «بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء». хӀара ислам дин доладелла нахана тамашийна долуш. Иштта юха а догӀур ду и ша ма-хиллара. Ма декъалалла ю-кх цу гӀурабаашна. ТӀуба аьлча ялсаманехь долу дитт ду иза. То есть ялсамане ю царна бохург ду иза. قالوا يا رسول الله من الغرباء؟ Асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, муьлш бу уьш гӀурабааш?» аьлла. قال: الذين إذا فسد الناس صلحوا. Уьш бу-кх уьш нах телхинчул тӀаьхьа шаьш дика хилларш бу-кх уьш боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀокху тӀехь тахана сацор ду вай, иншааллаху таӀала, АллахӀ Дала дойла вай цу гӀурабаашах, нах телхинчул тӀаьхьа ваьш нисделла, кхиниш нисбеш, Делан элчан суннат тӀехь долчарах. والحمد لله رب العالمين.